Dyma rai o'r pethau y bydd angen i chi eu cadw mewn cof wrth i chi ystyried a chymharu data ar Unistats. Mae'r eicon hwn yn golygu y bydd rhaid i ni roi data ar gyfer y cwrs gyda data arall, neu ddefnyddio data cyfanreddol o fwy nag un cwrs. Nid ydym yn gallu cyhoeddi data am gwrs os nad oes gennym wybodaeth am fwy na 10 o'r myfyrwyr a oedd ar y cwrs hwnnw. Pan fydd data yn dod o arolwg, mae'n rhaid i'r data hefyd fodloni reolau ynglyn â chyfraddau ymateb. Mae hyn mwyn amddiffyn preifatrwydd pobl ac i sicrhau bod y wybodaeth yn gynrychiadol. Mae ein hymchwil wedi dangos y byddai'n well gan ddefnyddwyr weld rhywfaint o wybodaeth nad yn byd. Felly, os nad oes genddym ddigon o wybodaeth, rydym yn rhoi gwybodaeth o flwyddyn olaf y cwrs mewn grwpiau, neu roi mewn grwpiau gyda chyrsiau eraill yn yr un maes yn yr un sefydliad. Enghraifft, dywedwch fod 6 myfyrwyr ar gwrs astudiaethau Ffrangeg wedi ymateb i'r arolwg cenedlaethol o fyfyrwyr. Nid yw hynny'n ddigon o ddata i'w cyhoeddi, felly rydym yn edrych ar ymatebion o'r llynedd ac ychwanegu rain at y 6 o'r flwyddyn gyfredol. Pe bai 5 myfyrwyr wedi ymateb yn y flwyddyn flaenorol, mae hyn yn rhoi cyfanswm o 11 ymatebwr. Felly, rydym yn gallu cyhoeddi'r data ar y cwrs ar gyfer y 2 flynedd. Pe bai 3 myfyriwr yn unig wedi ymateb, byddai'n rhaid i ni roi'r ymatebion mewn grwpiau gyda chyrsiau mewn ieithoedd Ewropeaidd eraill, mwyn cyrraedd y lleiafswm o 10. Yn yr achos hwn, ni fydd y data gan fyfyrwyr o'r cwrs mae gendych ddiddordeb ynddo yn unig, ond bydd yn rhoi argraff gyffredinol i chi o brofiad myfyrwyr yn y maes ehangach. Os nad ydym yn gallu cyrraedd 10 ymateb, nid ydym yn cyhoeddi unrhyw ddata. Nid yw hyn yn golygu bod rhywbeth o'i le ar y cwrs, dim ond ei fod yn gwrs bach. Wrth edrych ar ffigurau fel cyfradd bodlonrwydd ar y cwrs, rydym yn edrych ar faint y sampl, a'r ganran y ymatebodd i'r arolwg, gan fod y rhain yn gallu rhoi syniad i chi o ba mor gywir mae'r rhif yn debygol o fod. Dywedwch fod 200 o fyfyrwyr ar gwrs, ac mae 100 ohonynt yn ymateb. O 100 o fyfyrwyr hyn, mae 50 myfyriwr yn dweud ei bod yn fodlon ar eu cwrs yn gyffredinol. Byddai hyn yn rhoi cyfradd bodlonrwydd o 50%, 50 o 100. Dywedwch fod cwrs arall sydd hefyd â 200 o fyfyrwyr, ond y tro hwn mae 150 yn ymateb, ac mae 75 yn dweud ei fod yn fodlon. Bydd gan y cwrs sgôr o 50% o hyd, ond gan fod cyfran uwch wedi ymateb ac wedi cytuno, gallwch fod yn fwy sicr bod y wybodaeth yn gynrychiadol. Fel arfer, pan fydd sampl uwch a chyfran uwch o bobl yn ymateb, gallwch fod yn fwy sicr bod y wybodaeth a ddangosir yn gynrychiadol. Byddwch yn ofalus wrth gymharu cyrsiau. Yma, mae gan un cwrs sgôr o 72% a chwrs arall sgôr o 65%. Ond oni bai bod niferoedd uchel o ymatebwyr, neu fod canran uchel iawn wedi ymateb, ni allwch fod yn sicr bod bodlonrwydd ar un cwrs yn well na'r llall mewn gwirionedd.